Perkenalkan, nama saya Tia Kurniawati Setianingsih, saya dari kelas 8. Pada kesempatan ini saya ingin memaparkan pengeluaran keuangan saya selama 3 hari berturut-turut yang disajikan dalam bentuk statistika untuk memperbaiki nilai UAS Matematika. Untuk penyajian yang pertama ada dalam bentuk diagram batang. Nah, pada hari Senin saya mengeluarkan uang sebesar 47.000. Lalu hari Selasa saya mengeluarkan uang sebesar 61.000 dan hari terakhir yaitu hari Rabu saya hanya mengeluarkan uang sebesar 8.000 dalam sehari. Penyajian yang kedua ada dalam bentuk tabel. Di tabel ini berisikan rincian nama barang atau makanan yang saya beli dalam 3 hari berturut-turut. Dari pengeluaran saya selama 3 hari, rata-rata pengeluaran saya sebesar 38.500 dan pengeluaran tertinggi saya sebesar 61.000 yaitu pada hari Selasa. Cukup sekian penjelasan pengeluaran keuangan dari saya. Terima kasih, Sampurasun.